Rahmatullahi wa barakatuhu. Mor tamam Ruáingga báiyain ól, Allah taala onoráre hár kisímor perecanittú hefazot gorouk, ar koumi, milli, wotoni hédmotore beci beci anjam dibálla toufik ata gorouk, Allahumma amin. Añí Moloi Mustak, aziya 11 tarík, 5 mas, 2023, bicíbbare tamam Ruáingga koumor muúntu ekkán zoruri ar muktasor hotá loiyaré házir óiyi. Yián ki buli hoilé, aijja haillar bútore ziyán Ruáingga koumor sáñte ekkán beci dhoóñr mosola pec aiccé, yián óiye dé Arkanor mazé Ruáingga wafes firi za. Yiánor mutalek añára ARSA ye nizor báfar dé eradare zahér gorír, ke añára koumolla buli ar ki saidde. Fura Ruáingga koumottún yián buzí rakón sa, ke Ruáingga koumolla buli ar Arkanor mazé firi za, hotá yián añára yó sai. Lekin yián hondilla, yián óiye dé fura Ruáingga koumottún izzotor sáñte Bormar mazé 35 koum zendilla goríyaré roiyé, héndilla torikar loi za foribó. Ar hár halotor mazé UN or torfóttu hefazotor zemanotor uore ówa foribó. Kiyólla buli hoilé, Arkanor zominor mazé añárar maa baf, dada dadi, ítara beggún bosóra bosóri óite Arkanor bacinda dé girós. Héndilla uggúa koum nizor zominor mazé aiyaré meémanor dhoilla goríyaré keéngorí zindigi goríbo? Ar Arkanor zominottún añára nilli dé kúcir sáñte añára nilli dé noó, bolke 70 bosór óite hámica zendilla zulúm ókkol gorí gorí Bormar zalem hókumote añáráre barbar híjrot goríbolla mojbur goijjé. Yián toó fura duniyair mazé honiyóttu luwaiya nái. Ar ehón Bormaye zibá niki añáráre firai loi zaibálla buli sar, yián añáráttu beci bála goríyaré zani rakón sa dé ki, yián hítar furana dúkar dhoilla, yián ekkán tar noiya dúka. Ar hámica dúka doón toó yián hítar ham, ar híte uggúa boro misá dúkabas. Ar híte yián kiyólla gorér buli hoilé, onoráttu zana asé, e macór 24 taríkor mazé hítattu ICJ r kuthor mazé uthá foribó, ar sokto hókum lamibó dé híyanor sámna gorá foribó. Etolla híte kuthor mazé zaibar age endilla ekkán Ruáinggar sáñte bálai deháiyaré kuthor mazé házir óibálla sar, ziyán kuthor mazé pec goillé hítar kes hál goittó fare. Yar baade e macór 5 taríkor mazé Borma Bangladec miliyaré Ruáinggar uggúa gurúfore Ruáingga ókkol wafes loi zaibálla, kemore cek goríbálla buli Arkanor mazé ainníl. Lekin alhamdulillah, Bormar búla buthkír mazé hítararé aní nofari. Ar hítara Ruáingga Arkanor mazé geranti sára wafes aiyónor surotor mazé Ruáinggalla buli ki ki muckilat ókkol asé dé, híinor hákikotore zahér gorí diyé. Etolla añára hé báiyain ókkolor beci cúkuriya ada gorír. Yar baade añí tamam Ruáingga koumore e hotágan hoiyúm, onorá hotá yián monot raikkó, Ruáingga wafes zonor mazé Bormar sáñte Ruáingga koumor hodún dúkabas, dui nombori koumore beci hoiya lidar ókkol, héndilla ar kessú Bormar failla taddo ókkolo cámil asé. Hétolla buliyaré ítarattú beci úciyar tákiba. Ar añí yiáno waze gorí dir, tuáñra koumore beci háiyo dé lidar ókkol, ar oinno oinno decór mazé citizenship loiyaré, ar nizor bou fuaindor mustakbolore bair decót lagai félaiyó dé, héndilla hodún tuáñra manúic. Etolla tuáñrattún Ruáingga koumor nosibot dé mustakbolor fáisala goríbálla honó hók nái. Ruáingga koumor mustakbolor fáisala Ruáingga koume goríbo. Alhamdulillah, Ruáingga koum foóilar dhoilla nasómoj nái. Yar baade ahérottún añí Ruáingga koumor mukholes siyasotdan ókkolor cúkuriya ada gorír, zetará ekhlasor sáñte Ruáingga koumor bálailla buliyaré hédmot ókkol gorí aiyór. Acá gorír héndilla Ruáingga koumor bálailla buliyaré muúmikká yó báfa sinta gorí zaiba. Eddúr loiyaré añí hotáre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.